Cześć kochani, witajcie w kolejnym tutorialu. Dzisiaj pokażę Wam super fryzurę dla cienkich włosów, idealną naprawdę na wiele okazji, bo jest tak uniwersalna, że sprawdzi się tak naprawdę zawsze. Będzie to niski koczek. Zaczynamy! Najpierw zróbcie sobie przedziałek. Ja mam tak delikatnie na boku, nie ma znaczenia, gdzie ten przedziałek będziecie mieć. Możecie też wszystkie włosy zaczesać totalnie do tyłu. Jeśli macie grzywkę, zostawcie grzywkę luzem. Przód dowolny. Związuję teraz włosy w niski kucyk. A następnie, żeby dodać sobie trochę objętości tutaj i ładnie ukształtować głowę, wyciągam te pasma trochę do góry. Nie lubię, jak tutaj jest fryzura płaska w tym miejscu, tylko właśnie fajnie, żeby troszkę tej objętości było, więc wyciągam sobie te pasma do góry. To możecie zrobić łapką, paluchami, a możecie to zrobić grzebieniem ze szpikulcem w ten sposób, że szpikulec wbijamy sobie poziomo u nasady włosów i wyciągamy je trochę do góry. Dzięki temu sobie je od razu troszkę wygładzimy i zobaczcie, tu już się fajny kształt taki tworzy, wyciągnięty, głowa jest ładnie wyprofilowana. Kolejny krok, dzielę sobie kucyka na pół i każdą z tych połówek związuję małą gumeczką mniej więcej w połowie długości. Mamy to. Teraz zaczynam od pierwszej z tych połówek, biorę ją sobie, przekładam ją do góry nad kucykiem, podwijam pod spód i upinam wsówką tuż nad gumką. Już Wam to pokazuję. Zobaczcie, tu mam gumkę, tuż nad gumką wbijam wsówkę i upinam sobie tą część włosów. O! Dzięki temu, że mamy tą gumkę, ona blokuje wsówkę i możemy być pewni, że to pasmo nam się nie wysunie, ono zostanie na miejscu. Ja sobie użyję do tego jeszcze jednej wsóweczki, żeby mieć pewność całkowitą. I rozciągam sobie to pasemko na boki. To jest pierwsza część naszego koczka. Teraz biorę naszego drugiego kucyka, tu mam końcówki pierwszego, podwijam go pod spód, przekładam właśnie na drugą stronę też, teraz na lewo. Pod spód sobie podwijam i upinam tak samo wsówką tuż przy gumce. Upinam sobie każdy z tych pasemek dwoma wsówkami albo nawet trzema, bo robię to trochę na ślepo, nie widzę tak naprawdę co robię. A im więcej wsówek, tym łatwiej będzie mi te pasemka rozłożyć na kształt koczka, będę miała większą pewność, że on będzie trwały. Dobra, teraz końcóweczki nam zostały tylko, też zwiążę je gumką na końcach. Dzięki tym gumeczkom na końcach możemy mieć pewność, że koczek wytrzyma, bo gumka, tak jak już wspomniałam, blokuje nam wsówkę i to pasmo się z tej wsówki po prostu nie wysunie. I tak samo podwijam sobie te końcówki pod spód i upinam wsówką. I rozciągam. No i gotowe, słuchajcie, ja jeszcze na koniec zrobię jedną rzecz, a mianowicie powyciągam sobie troszkę włosów z przodu, bo lubię, jak mi coś tu dynda, nie zawsze lubię, jak ta fryzura jest taka całkiem gładka, więc powyciągam trochę babyków. Nie musicie tego robić, jeśli nie lubicie. I wykręcę je sobie troszkę prostownicą. W ostatnim odcinku pokazywałam Wam, jak zrobić falę prostownicą, więc jeśli chcecie, to link teraz macie w rogu ekranu. Pejsiki. Nie każdy lubi. Ja lubię. Mam nadzieję, że ta fryzura Wam się podobała. Powiem Wam, że ja uwielbiam ją do tego stopnia, bo jest naprawdę tak uniwersalna, że spokojnie założyłabym. Zrobiłabym ją sobie na przykład nawet na jakieś wesele, nawet na swój własny ślub z odpowiednią ozdobą i z odpowiednim przygotowaniem włosów oczywiście. Ale zobaczcie, na przykład wystarczy, że założę sobie złotą opaskę i już robi się jeszcze bardziej elegancko. I jak dla mnie to już jest fryzura na wesele gotowa.
albo na przykład ozdobną spineczkę. A z takimi kwiatami to już w ogóle uważam, że można iść spokojnie w tej fryzurze do ślubu. I nasz koczek gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że go wykorzystacie. I do zobaczenia już niedługo w kolejnych tutorialach. Pa, pa!